Rally khainai tongmani, abo tamo mul uddesho tamoni bagwi khaijak? Chwng tini je oro candle light vigil khaina phaimani, abo chwng Sonam Wangchuk ni support o boni, bono chwng bini loge solidarity phunugwi chini tini ni o candle light vigil. Aboni bagwi simi ya je borokni demand no fulfill khaijak thung, eba khe ba borok je nini ko je nini ministry o tongnai education minister o resign rwnani, abo to ulni kok. Main chini motive wngkha khoroksa influential borok, khoroksa great scientist ni aswk sal romwi bo nini Jantar Mantar o hunger strike khai tongo, bini oko Michael sapano kwlaiya kho. Aswk sal romwi bo protest khai tong phano bini thaisa kokno nini central government rok khunju o nangya. Hwnkhe obo to nini democracy ni against o kwlaio. Democracy ni meaning wngkha nwng accountable wngnani. Transparency and accountability is part and parcel of democracy. But je khe nini central government ni attitude, obo democracy no amtwi level o khai khe swklwgwi tongkha. Chwng tini je o jaga o bacha phaimani abo just o je o recent je situation no nugwi simi ya, even chwng naikha khe Manipur ni issue, nini hindi Madhya Pradesh ni issue, kwbangma issue rokno twi jephuru protest khaijago, government ni adamant attitude, government ni o kirima singsa attitude no nugo, belai no uanama singsa tei kirima singsa abo, because bwskango thangwi chini loge kuno unfair wngkha, chini loge injustice wngkha, chwngbo same amtwi khe road o ma ongkha hwnkhe same chini loge amtwi treatment khaijanai. Hwnkhe obo democracy ni, chwng democratic ha o tongwi tongo, he da? O democratic ha o nini lukurokni se oro main importance kwlaio. Tabo lukurokni importance no, lukurokno ignore khaijagwi tongo. Obotwi hai khe government bai, khe abo kisa phano tolerate chwng khai manya. Aboni bagwi chwng tini oro Sonam Wangchuk sir ni loge chwng solidarity phunugwi chini tini ni o candlelight vigil. Tumung bwskangni salrogo government ni attitude amtwi hai khe kotor, amtwi hai khe tei bongkhui tongkha hwnkhe continue choli tongkha. Government ni je amtwi hai adamant behavior, je ignorant behavior, hwnkha chini o amtwi hai je protest form abo chwng kotor khe khainai bwskangni salrogo. Hasteni lukurokno bom hai kok kwcharmung tong nini o je tini chobani? Hasteni kwbangma lukurok uansugwi mano chwng oro kuno political party ba kwtal nini Cockroach Janta Party rokno chwng tubunani amtwi hai kuno ya, aborok norok bokhorokni kari rwdi. Chwng oro kuno political party ni, oro norok nugwi mano kwbangma students tongwi tongo, oro kwbangma je civil organization tongwi tongmani, civil organization ni borok rok simi oro khoroksa phano political party ni borok kwrwi, chini kuno political motive bo kwrwi, chini wngkha democratic country o democracy no maintain khainani si. Tumung tini Sonam Wangchuk hai khoroksa influential borok ni loge o amtwi hai khe treatment manwi tongo bo, amtwi hai khe treatment government rwi tongo hwnkhe bwskangni salo nwng ang kebo ya chini loge oboni se teibo worse wngnai, teibo kirima singsa wngnai. So amtwi kirima singsa manani jate encourage ta wngthung government, aboni bagwi chini tini ni o candlelight vigil so lukurok abo hai khe participate khai thai. Nini ani buini ya. Tumung nini nok gana o hor nangkha hwnkhe abo bisi salya nini nogo bo phaiya hor swlak phainani. So aboni bagwi no joto lukurokno bo kok kwcharmung kuno political purpose ni bagwi kuno political agenda bai chwng oro ya. Just oro chini democracy ni bagwi, jehetu chwng democratic country o tongwi tongo. Chwng social media ro nukha, Sonam Wangchuk no bo kaisa China ni agent rok hwnwi BJP ni neta rok samani, amno twi tamo sanai na? Sonam Wangchuk tumung China ni agent hwnkha hwnkhe bini je aswk contribution, bo je nini armed force rok ni bagwi nini je ice ni stupa rok tam tam kwbang bini contribution tongo, bo 15 ta awards nini India o bo receive khaijak. Amtwi khoroksa great scientist, education o tei bo kwbangma reform khaijak. Hwnkhe tai chwng oro kwbangma video rok no nukgano jeta BJP rokni, sabo government rokni ba bo political party rok group rokni PR team rok abo rokno edit khai rwjak. Full clip chwng video rok nukjak, Sonam Wangchuk kuno dino phano amtwi hai kuno desh ni against o, nini nijini desh ni hani against o kok samani, alka country no support khai samani kwrwi. O jaga o nini Jantar Mantar o bini je protest choli tong, mane government khwnadi bo tamo san, bini intention tamo, bini agenda tamo, aswk sal romwi bo protest khai tongo. Nwng kok sadi, negotiate khai di, tamo bini demand. Chwng to nugwi tongo bini demand clearly je nini education minister no bono resign khai rwdi. Tai jehetu nini NEET paper leak wngwi kwbangma chwrai rok suicide khai kha, kwbangma chwrai rok depression o thangkha, because kaisa kaisa exam prepare khaina belai no tugo, khorsa khorsa life 1 year, 1 year khorsa borok no spend wngnani no nini khorcho thangmani abo bwswk jora twi khorsa borok ni obo life ni kaisa part komi thang. Abo a student no sinai, a student ni uklogo je expectation gwnang parents rok sinai, je borok aswk rang khorcha khai bwsa bwtwi no pori rwmani. Hwnkhe amtwi hai situation kwbangma face khaikha chwrai rok. So aboni bagwi no bo protest khai tongo. Tabuk chini kok khe tamo, chwng tangwi o jaga o hwnkha hwnkhe khoroksa influential borok kaham manwi twi se bo protest khaio, kaham sanmung no twi protest khaio. Still nwng bono amtwi khe ignore khai tongo, amo bo democratic ha o. Ka chini logi tamo wngnai, chini logi bo teibo kirima singsa wngano, aboni bagwi chwng obono tolerate khaimani. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply.